E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe. Wei khñion ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hei yatoh wa iwa maham u ambassador ka Pakistan ya ka India, wa lada attack ka India ya ki territory ka Pakistan, lane pynthut ka New Delhi ya ka Pakistan water supply tæ dooh um ka Pakistan, tæ u pynemkam ka Pakistan waroh ki tiar yaleh yong ka wot ki nuclear bomb. Tæ hei yatoh wa ini, ka India leh ym em u randien ko, ynne ka sngi da pynyoo ko wa da yoh ko sa kawi ka tiar yaleh wa thymme kawa na Russia, kawa pyrtuit Igla-S missile. Ya kani ka missile da yoh kam chibynta yow yada na ki jingma wa wan na suiñ, kam ki drones, ki missile, wa kiwi kiwi. Wei kani toh kawa suk bha ki u siat, deiwa booh ha tympha dep tæ siat tympdung ya ki drones wa ki missile wa wan na suiñ. Wei ka India Army da dep yaklam ko leh yow thied sa 48 tylli ki launchers, wa sa kamwa 90 tylli ki missile. Hei yatoh wa ki le ngut ki chipai kiwa khlad ynne ka sngi ha Jammu and Kashmir, i pyrtuit yong ki toh u Sepoys Amit Kumar, Sujit Kumar, wa u Man Bahadur. Kam wow pynkynmoo wa kini ki le ngut da khlad ki hadien wa noh ka truck ki chipai chapoh iwi i synrang wa jrong kamwa 700 feet, ynne i step heipor kamwa 11 waje i step. Hei yatoh wa u chipai ka Pakistan uwa da yoh ki BSF wow kem ynnin ka sngi uwa tip pyrtuit kam u Mohammed Abdullah, uwa da kem ki hajan ka headquarter ka BSF ha Rajasthan, toh uwa da phah li pait syiar wei phah chondur, yow tip cheiwon cheiwon de phah chipai ki BSF, khnang wa yow yoh u u khana ya ki heh u cha Pakistan. Hei wa ynne ka sngi wan da chah kem sa ar ngut ha Punjab, wa pynpur ya ki yutip wa ki dur hei yatoh wa ki thaw sah ki chipai, wa ki airport ki chipai ha Amritsar. Wei da ong leh wa kini ki ar ngut toh kiwa pait syiar wei e yutip ya ka Pakistan. Wei ki pyrtuit yong ki toh u Palak Sher Masih wa u Suraj Masih. Hei yatoh wan wa u chipai wa chah beh kreh, da kam u wa yabia u wa katæ ka kurim u kawa na Pakistan, deiwa phone da ka video call, wei da ong u leh wa bia u wa ka deiwa yoh bor hi u na ka CRPF headquarter. U Chief ka Indian Air Force da yachem u wa u montri heh dooh ka ri ynne ka sngi hei yatoh wa i man i long ha pyrdi ka India wa ka Pakistan, iwa ym pu em u jai jai hadooh ynne ka sngi leh. Wei ynnin ka sngi u montri heh dooh da yachem u leh wa u Chief ka Navy, iwa mut daw jia iyi re iyi. Hadien wa da ban ka India ya ki jahaj ka Pakistan nei wan cha ki port ka India, ynne ka sngi wan, ka Pakistan da pynbud suwa ko deiwa ban ya ki jahaj wa seh lama India ha kiwon kiwon ki port yong ka, wei deiwa kyntu leh ya ki jahaj yong ka wym toh u lai cha ki port ka India. Hadien wa da ban ka India ya ki tiar wa wan na Pakistan, ka BJP da ong ko wa da leh ya ini neibhah hap sika ya ka Pakistan da i ktien wa sñiawthooh ko. Deiwa ong leh wa ka India kreh chitom ko u pynbna ya ka Pakistan kam ka ri lehnoh, wei yow pynyajnga ya ka na waroh kawi ka pyrthai. Deiwa ong leh wa ki ri wa pynroi ya ki kam lehnoh ym em thaw ki tiar yong ki ha ka Indian market, neibhah ka India ym em u pdiang ko ya ki nong lehnoh wow da ya ki tiar yong ki ha ki yaw yong ka. Tæ kamwa da yoo i, wa ini wa dep da boon bha ki X account namo ki Twitter account yong ki nong Pakistan kiwa da chah block ha India, hei wa katæ wan da chah block sa ka X account u Prime Minister warim ka Pakistan u Imran Khan, wa u ex Minister u Bilawal Bhutto. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.